Цхьана дийнахь хьажа волчу а бахана мурдаш хьабохуш, йоккхачу атагӀа тӀера полк чубирзар бара уьш. Цхьана гоьрга тӀе хьокха а хӀоттийна, оцунах диг детташ, и хьокха ир беш Ӏаш тӀелапа а хиллера. Баьхкина уьш хьакхаьчча, тӀелапас элира: «Шу стенгара догӀу?» — аьлла. «Хьажа волчуьра догӀу шаьш», — элира. «Ма хаза къамелаш дина хир ду шуна хьажас. ХӀун дийцира аша?» — элира бара тӀелапас. «Дера, хӀинца цо схьадеш долу къамел махках валар лаьцна ма ду цуьнан», — элира бара цара. Шен буйнара хьокха дӀахийцара цо. Шен буйнахь долуш долу диг оцу гоьргах дӀа а тоьхна. Цу Дела возалора, Дела сийлалора ца валлон иза, ша юкъера дӀа а ваьлла, вайга дуьне даийтам аьлла. Меллаша чу вахара иза. Цул тӀаьхьа хьажа лаьцна набахтехь волуш, тӀаьхьа вахара бара и тӀелапа. Ша а вара цара царне аьлла, хьажар болчуьнга чу воьллара бара иза. Оцу тӀелапийн нах орцах а бевлла, Ӏедалца дийца а дийцина, барт а бина, тӀелапа хьан араваьккхара бара. Ша ара ма ваьккхинехь, оцу тӀелапас элира шен нахе: «ХӀай-хӀайний шен нах! Делера а, нахера а шуна хуьлуш долу баркалла хилла даьлла. ХӀокху Ӏедал аша карахь аса ша вуьтур воцийла шена а хиъна, нахана а хиъна». Бакъду, и устаз юккъехь волчу хенахь бахара вай: «Хьо цӀерга иккхича, цӀерга лелхар дара тхо, хьо боьрдах иккхича, боьрда лелхар дара тхо». Ша цӀа а вахана, бераш гай тӀе а дехкина, бераш хьоьстуш Ӏан волла, тӀаккха ша дийцинарг бакъ ца хуьлу, элира цо. Оцу Дела возалора, Дела сийлалора, оцу сайн устаза пханарш юккъе ши бӀаьрг хӀоттийна бен, хӀокху ДегӀастан чу кхин юхавогӀур ма вац ша, шу марша Ӏойла, Ӏадика йойла аьлла, тӀелапа набахти юха чу вахара иза. Когах-куьйгах эчиг буржалш тоьхна хьажара а бара, и буржалш тохаза тӀелапа вара. ТӀелапа воьлхара, тахана а вилхара, кхана а вилхара, лама а вилхара, воьлхучуьра ца соцура. ТӀаккха хьажас элира: «ТӀелапа, ма велхахь, хьан дехарийн Дала а жоп делла, пайхамара а жоп делла, ша а жоп делла», — аьлла. ТӀаккха а воьлхучуьра ца соцура иза. Веана керстано хьан чоьхьа а ваьлла, куьйгах-когах эчиг буржалш а тоьхна тӀелапина, хьажан улле дӀа а ваьхьна, охьавиллира цара иза. Оцу меттигехь: «Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь», — аьлла, Далла хастам бира тӀелапас. ТӀаккха хьажас элира: «Ӏе маржа, тӀелапа беа! Цхьана къонахчун зудчо боьрша бер а дича, атто те эса а дича, говро дин бекъа а йича, хӀара дуьне шена таделлачу къонахчо беш болу Далла хастамми, ахь беш болу Далла хастамми ма ши башха а бу-кх», — аьлла. Цул тӀаьхьа оцу чуьра ара а баьхна, дӀабига новкъа бехара уьш. Оцу новкъахь тӀелапах вала цамгар кхийтара. Оцу Эдалх олуш йолчу меттиге кхаьчча, оцу тӀелапас элира хьажийга: «Далахь, хьажа, хӀара шена тӀехь йолуш йолу хӀара чоа тӀелхиг чехка зуькарехь Дела хьехош дукха хьацарш даьхна ю-кх хӀара. Иштта хӀокхунах дӀа а хьарчавина, лахтийша дӀавилла мегар дацара ша. Дукха чӀогӀа мегар ду хьажас», — элира. ТӀелапа дӀакхелхара, и оцу лахти чу дӀа а виллина, оцу чуьра хьала а ваьлла, кош тӀехь барз бича хьажас элира: «Бераш, лаьттах бахча, тӀохлахь буьссар болуш тӀуг ба вайна», — аьлла. И тӀуг баийтара цо, и тӀуг чуртана дӀа а боьхна, оцу тӀе Кишин цӀе а язйира цо, шен цӀе а язйира цо. «Бераш, Дала боха аьлла буьйгӀа вай хӀара тӀуг. Дала язде аьлла язди вай и йоза». Оцу Делан сийлора бераш, хӀара тӀуг бахьана долуш, хийла да боьрдах гӀур ма ву, элира цо. ХӀара тӀелапа санна, устаза къобалвина дегӀ лаьттах ца дахана аьлла, тӀелапана и тоьшалла дира цо. ДегӀан атагӀар Майни Ӏумар санна, дуьне охьадиллина цхьа а вац аьлла, оцу Ӏумаран и тоьшалла дира цо, олу бахара-кх. Иштта вай баккхийчара дуьйцура-кх иза, матус дуьйцура, вахас дуьйцура, Ӏеламнахас дийцира олий.